Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Netaat salelceetan toobuke. Barti daagul arxiba daagi masxasa. Ummunuh baceb titer cuktah yannat markabay Charles de Gaulle decsetta akkinni asa agufem. Geresenat caalama mlac 10 milyoonu yakke mari ekkinni dabbuh dabaca korsitem ekkinni yaabahen daawkinni yaabanam abokseni masxasa dab kotfankinni le etabenum. Ummunuh Ismaacil Cumar Geelle toh ceb titer cuktah yanna markabay toh Charles de Gaulle decsetta akkinni asa kiinu kugufemi. Naharaka dawlata Ismaacil Cumar Geelle Faransawi candih madab akkinni gufne eddi abemi tokkel candi egu. Arxal tonnah kaadu keedi makka sukte lemete arxala caran candihis eddax sacal ke tokkal kaadu Jibuuti Faransawi hawlatu Jibuuti geetima akkin Christophe Guilhou kinni kah garaytemi. Tomakkel ka wakilsemi kosit malakahen Xasan Cumar Maxamed Burhaan akke tokkal. Candif waxa makte gamadal dawlata Ismaacil Cumar Geelle tokkel arxi angaraw akkinni yellemi tokkel angaraw addala dewalalenemi toh arxi Jibuuti ke Faransawi fanatiyan calla ke esuttaluk abiti ke tokkal kaadu mangomut akkinni tokkel walal keni kelle iyo kulsemi toh nama baaru fanatiyan calla ke esuttaluk abit wegi taamal akkinni tamada fenata de geeti makka sukten kosit malakahen Xasan Cumar Maxamed Burhaan ay tokkal kaadu candi habbayan Jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim ke arxi Faransawi hawlatu Jibuuti geetima Christophe Guilhou kinni. Dawlata abba tokke ke tonnah kaadu helikopteriti akkinni gaxaye toh arxi Charles de Gaulle decsetta yanna markaba akkinni fan haysite. Faransawi candi madabaka tonnah kaadu helikopteriti dawlata Ismaacil Cumar Geelle ceb titeray toh ceb titer cuktah yanna Charles de Gaulle markaba fan kinni haysitemi. Tokkel dawlata Ismaacil Cumar Geelle tokke markab tama markabi waxa lemeti yan arxala tama markaba addala tonnah kaadu Charles de Gaulle markaba addal taamita yanna mari tonnah kaadu kadda gadayu kinni ka habemi tokkal kaadu tama markabi addala abanahen taama tokkal kaadu kule mansul mugacsenihin operasiyon xaagid wegi taamala akkinni baddaca kinni ka henemi tama markabi addal taamal takke gurra ke cebtu adol raxta yeni markaba abahayan taama kinni ka waxa kinni maksenemi tamakkel ka tableinaha ka wakilsen kosit malakahen Xasan Cumar Maxamed Burhaan ke sayda xaarih abbayan Xasan Saciid Khayre tokkal kaadu candi habbayan Jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim garderbiken abbayan Kolonel Maxamed Jaamac Ducaali ekkinni. Gurbaa lagu dawlad yahaye, dadkeennu wanaagsanaa. Halyeeyada daafacaaye, dantaada u heeganiyo, gaashaandhig u diricsanaa, gaashaandhig u diricsanaa. Tuh huggaamita dawlata abbaa Ismaacil Cumar Geelle tuh cebti tayari cuqtah yan markabay shardegool dicsittah ya gufe gamadala tuh arxi Faransawi candih madabi fan kinni haystin wadirihi tokkel kaadu tokkeli arxi Faransawi ki caran candih iddah saclah yan Eric Guernez dawlata bala masakadda axwa akkin yabin tuh bukuyu Faransawi candi cebti wacdalu abahnin taamel ekkulseh yan buk akkinni tonnah kaadu kaya gabal akkinni tabsemi dawlata abbaa Ismaacil Cumar Geelle tokkel kaata beenehin garayulki masakaddal kaadu kadde gaxsa kinni keenih abeme tuh inkihi namma baaru fanata yanihin callaki sutuluk ebti gadak akkinni arx adakteetan abtookinni ku tuh Jabuuti ke Faransawi fanata raageh yan callunuke toobokun akkinni yanim. Raaceh yan daaw kinni elli etabennomuy tuh arxihi wuhan gamsoonuhuy tuh kalkaadu nazaafata xaagiida daxarsoonu asaakinnuku ummata arili naharsi malak miraaciseh yan daffin akkinni fakkimtem. Tamma daffin haddala carwa akka tonnah kaadu carwa sitta kaddatetan xaafotakke gitti nazaama sinni yan carway tuh kalkaatu masosoonuhu tuh gurrittete kinni yaabenimi xaafota haddala saatah tanli elli kalan gurrittekke mandaraka disnen nazaama illi yaymaacin gurritte wagitaamal akkinni muluktinki hidditengeletan daffin akkinni asaakinnuku naharsi malak masakaddal Cabdulqaadir Kaamil Maxamed akkinni miraacisin tamma daffin haddala mango socolti arxal kinni geet maksusen gabcasa heddake minater heddakinkih kinni degeet maksusenimi mulukti tuh kalkaat Jabuuti meeritana Fatma Cawaal Cusmaan akkinni degeet mak sugtem. Naharsi malak Cabdulqaadir Kaamil Maxameda mandaraka disne yaymaacunuhu dawlata tamma projeh tonnah kaadu kaddahan giitexem kasise. Qu'effectivement, cette réunion se tienne parce que nous sommes Ta daffeena arxa dagisnuh makkut kahgahne tuh faddintah tanimiyi xubbusneh ya nagdubuh ya kinni tamma daffeena kah gedisnemi tuh fiiruku inayta mandaray caasimah raacah ya haddala nadaafatah xaagit taddumeh tanimi nazaamat ellehan gurrittet boositnu kinni hadafkak fiirukuyu asakuh tugaxattiki maggu xaafotah addala kadda adumaaneh innah tanim tani tuhu salalta leelway fuusittey gudaadifi maggu adumaane kinni giitintam maggu xaafotak addalay tuh iminkih ummatak caafiyatat boddah maggu dalkookikak tabbidehiy kaynicey baggidoy adxeh dalkah xelli hatah tan iminkikak tabbidemtu nadaafatta sinna kinni. Tokkel tohokko xalli geynuh kah nangixillem nik faddintah inkih iddi angaluku nadaafatta xaagiida wagga hatah tanimit gutnam nik faddintah ummatak caafiyat iddi yanihiy magaalaka xaafota haddal eneyittah tan adumaaninkih nasxakkehiy tuh xaddabnal tikkinnaamakinkih iddi gutnahay toholu nangixillem kinni nik faddintam. Jabuuti meerih ke tonnah saclah tan Fatma Cawaal Cusmaana juwan harsagabatana ke malxiinihi inayta mandarala tuh caafadanaga yakkuhu Jabuuti meerih faddimi taamat tanim caddose. Amu badda cageyneemi murotonke nammeehay tolliggiti nilyan dabbimihi taagaha maggu giruh tanih tana cafaydoodi massusneh arxat hayne toholu baddal tay bullike tay sabbi nilluk anukuy kinni arxat haynehe nanima. Tama cafaydoodikke tabisnu waynah naniki hadafaha tugaxtiki amu badda cageyneemihi cafaydaay tohuyu maggu giruh ennitah tani kinni dayyusennoma. Rasuku aydaadu leh tanna aruuca kinni tuh elle kaadu massusneh arxat hennomuy tuhu Place 26 Juin kinni iddi anuko. Tama ayru ele dayutah tan arḥala tuh amu baddaqa edde geeneh nan ayruh kassitih 26 juin kinnukuy tuh hulla kaadu tawaya inaytam mantereh addal dibuku arḥat hayneh nanimi arho kinni to arho Ras Dikkay Bulqusuy balbala inkih kinni gerelem. 26 juin paray warsuku 20 malḥinit yamaateh yanih tuwaḥtiki maqar leh tana kassuna kinni arḥat hayneh massusneh nanimi tuh ummattaq arifuḥa kinni elle massusneh nanima. Tama waaneke kassunah addala agatah massuyseneh yanin agaditte kinni tabsennuma. Tonnah kaadu ḥarrah tugaḥtiki qundaaneytah kermes kinni arḥat heenuma. Ta sanata qusbamah edde tanih tanimi ede tangalu waytah tanimi erkella leh yan urru kinnih tuh hulla kaadu ajansuy arḥat kah hayyehenih yanini dawlat abba Ismail Cumar Gelle hayyeheh yani kinni. Amu baddaqa geynemih tawaye elle nanih nan waqtiti tuh hulla kaadu qundaaneytah tuh nagayya barsaanah baddaysaanam kinni faddintah tanimi sinni rasih aydaadu yaari yanim keeh. Jibuti raadiyo ke televizyon juin 20 malḥin Cafaydah kassisi mankom tiifukkuneh tabarah tugaḥtiki massah televizyon waane kinni nabde madabak doqolsinih tabselemi inabde tasaku tablenih yala dissinteh tanimi tuh to boorala taarikh leh tan boora kinnuku nharak 20 malḥini juin 1990 malḥinih bandiirat leewqeh boora kinnuku tuh bari tonna 10 nammay loofeh raḥala Jibutik nharsi abbah sugeh ganna giyo Xasan Guled fuuḥal kinni toolqo tokkek kinni bandiirat kinni tokkel dongolsenime. Kiyara kendaagu tugaḥtiki to harḥi gira bargusah tan edday pompier diqsittah aydakakana elle ḥabot ken tonnah kaadu kenih fukkunenih sugenih aydakanak elle ḥabot maktenih tokkal polis eddaddanuku to aydakakanati tonnah kaadu gabayes gelle marah elle ḥaboh tonnah kaadu ina harḥi sumaq warakit kinni meklenim. Tamakel kah tableyna Faransawi heddake tokkal kaadu edde geet makasuktemi tuh gat polisi saqalke pompier saqal kinni tuh Maxmud Musa Maxmud colonel kinni edde geet makasuktemi gat polisi colonel Cabdillahi Cabdi Faarax kinni. Kaddanah nistifide, kadda fayda adde geyne. To waqdina faydak ma fayna adde geyne. Binaandat tumaane takkeh ta waqdina wo binaandat ulle ḥatanna. Ila daxtar elle ka elle sannih ḥaagide sugne. To waqdina akzan takku, hinna kaadu cara mokradilan takku, hinna kaadu caleha mokradilan takku, elle kaya kuqenih, wo elle ka elle sannih fayda sugne. Hinna kaadu badat radeh yannumuy kaaduna elle wo badak elle kaya yaqwana ka habaanam. Wo daxtar ka bekala hinna kaaduna dokterat ka bule kalaha naharsi ḥato ka hellabnanna wo elle ka garsi guddusnanna ka hellabnannih tiya sugne maway to ketak. Tokkel tuh kala yabtemi Colonel Cabdillahi Cabdi Faarax ke Colonel Maxmud Musa Maxmud kinnuku sinnesin talli habbelno jinanik. Malḥin ayruh gide girisak sugenih yanin aydakakanaya poliske gira bargusah tan edda fanal habak sugenih ya kaddam muhimmike suge maggomuttu kak istifidenih akittuk pompier ke polis fanat kadda fantarawu yani sittalluk abitluku ayyunti gamsay daḥayri taddumeh tanimih qandaffiluku maggu tamumi kinni sittalluk gerisnama. Gilak pompier saqal abeh yan yaballa poliske pompier inki wazaratah gubak taamitah nannu kenek mutḥagak nannu nagayyan fantarawni fanat yani takkel tasakuna elle ḥabot kak makitneh nan aydakakana caalam midigitte tannah yan aydakakanni fanah baha hayteh yah kulsa legadda keneh gaḥsah uri fanah kaaduna gerak maggu guruh tan aydakakanittey barittu kaaduna sittallukku habak raqnam kinni caaditamay bolisih tugaḥatik kaaduna bolis keni fanal kaadu qandaffeleh tan tamumi kinni gerisnama. Ḥagay elle ḥuleh yan arḥala tuh mango mari Ethiopia ke Jibuti fanat gerehen terenih taama taway kaadu qimbiseh tonnah kaadu fanata tama terenih tugaḥatiki birkinnuku arḥi to Ethiopia ktimete tan Marac kinni kaadu kah gareynemiy tuh tama terenituk cahteki manggom kinni cagayah datta Jibuuti ke Itoopiyah fan lah. Jibuuti hayyunti tunnah kaadu cagayah tunnah Itoopiyah fan kinni haystana may tama terenituk cahtek tawa tu tamah 40 kinni aba may tama hakkel kah tableninah. Manggih kinni tuh nagaat madabal kaadu Jibuuti hayyunti tunnah kaadu arci Itoopiyah fan kinni edde haystana namma terenih tamatuk cahtek gayrol tunnah kaadu namma tereni ila sideca tereni kinni geddageciyah kinni abam tuh Jibuuti ke arcih Itoopiyah fanal. Ménager leurs efforts. Tama wazaaratak guttih tana tuh eddaya tama dacayrih waadulu abanah tama garaka tama eddayatuk cahtek inspection de travail eddaya tunnah kaadu cokkolu CNSS ke karaka NFP, UGTL edde tanih hiya 40 tama kinni abana may tawa calise bicik namma tuh cayro kinni elle tawakkel makaftal calise biciki 2013 makaftaki tawakkal kaadu cali caddeh makaftala arci tama bahem marata abenihin gufneki tawakkel kaadu tama gar ke keenet garahan gibdaabina tawakkal kaadu control waadulu dacayri waadulu abanahin tama kinni kin fuwaca ibul makseneme. Tama hakkel kah tableninah calise bic le caraka tama eddahtuk cahtek tuh inayta mandarak guttih tani edda kinnuku warakaka inki kinni gufenemu tawa gabbi le caraka kinni le geetimana may. Tawakkel kaadu taamita hemmarih garke tuh keenet garahan gibdaabinake tama waadulu arcahtenihin madcaha ramitanan ke ramituwanam kinni kaadu keeniki fukkacisanama. Asa kaaduna ki mal nibdicinan contrôle cali cadde fan bahnih, cali caddel kaaduna réfugié camp yani, wo réfugié camp lu taamita hemmariteta cuquuq ke wo hinganan ke bagitunimete, Jibuutiyanan kaadu taamitah tani ella taamitanih caddu kaaduna wo hin kenik nabalunimete, was kudulaha contrôle ki mal nibdicinan contrôle asa kaadu biyakracnih tu micnal geddaha was kudulaha. Racih handaagutuk cahtek ella caboh tani marasiraaguku tuh caalamal dagaal angoyih arcahtenihin iskooloyo gal yaarigenih cafayda caalamaka kah walliteni berkinu campus kil carala yoga addigerih cafayda kinni degeetimaka sugeneme tuh hakkelih Hindiya gatinele hemmari manggih degeetimaka suge tawakkal kaadu fayatah ta mas'uuliniki Hindiya consul Nalini Kothari degeetimaka suge, degeetimaka sugen tawakkal Amerika awlaytuyu Jibuuti degeetimalari Andre kinni. Tama degeetuk cahteki misinka ke tunnah kaadu dagaal angoyih waadulu dege iskool arcahtenihin degere kinnuku yoga kinni iddicsitam. Tama hakkelih kah tableninah PNUD eddah biiroh sacal geetinta edde anuku tawakkal kaadu fayatah ta mas'uulini tama cafayda caalamal tawa kah geddiseninah berkinuku campus kil carala kinni geddisenem. Tonna caalam daagu kinni le etabennamuyu geresenata caalamala malcax 8 milyon yakki hemmar kinni dabboku dabboh tunnah kaadu dabaca kodisten kinni yaabanam. 10ke baxar liggidaha caalamala dabbohu gerah yanna ammari 18 milyon kinni tawaya yaafeh yanima 2010ke baxar liggidaha galli maru abteh tana taamah amuggacsala tama sanataka ella cabolu 18ke inki milyon kinni caalamal dabbohu gereh yanna ammari kabbahah yanima. Toomaraka nusse urridaylo kinnihi 4 milyon kak dibuku Venezuela agattinaleh yanna ammara kinni usunu sinni rasuk akaha kudenih yaninimmi maddurke siyaasaxeyak tibbirehe tanima kinni. Tama looway abeenih yaninilli caalamala dabboh gerah yanna ammaraka inkihi manggoh tanim Suuriya agattinaleh yanna ammara kinnihi Afgaanistaan agattinaleh yanna ammari elle ciggilah gabbi caris Suudaanayi tuh gamadal Birmaani ke Soomaaliya kinni. Dabboh gerah yanna ammara arci bissah tana baaruuraka fuucate ennitah tanimi Turkiya kinnihi tuh gamadal Paakistaanayi Uganda ke Suudaan kinnihi ayrukurma baaruurayi tuh Erupa le carala Jarman kinni. Daagu ko sini masusnim taminik nikta denni tesalele cenim he ku sale gaddagiyay. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh.